Nyob zoo os hluas nkauj, koj ib leeg nyob tsev xwb los? Yog kawg, kuv ib leeg nyob tsev xwb mas, koj tuaj los? Kuv tuaj kawg es tus hluas nkauj, koj puas kam nrog kuv tham ib pliag na? Tus nug, tham tau kawg, kuv twb tsis tau muaj tus hlub thiab, kuv tseem tab tom nrhiav ib tug na has. Yog li es wb yuav mus nyob qhov twg wb tham pem mas los? Hlub hlub, tsis yog, tus hluas nraug, wb mus nyob tom no sav. Wb nyob ntawm no sav yog. Ua li os. Es tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi na? Ob tug nug, kuv lub npe hu ua Paj Tshiab no, kuv yog xeem Hmoob Vwj os. Los zoo siab tau paub koj, kuv lub npe hu Yeej Pheej no, kuv nyob lub zos sab nraum ub tuaj na. Los tus nug, zoo kawg, es koj muaj tsawg xyoo lawm na? Xyoo no kuv muaj 22 xyoos xwb os. Es koj ne ho muaj pes tsawg xyoo os? Tus nug, kuv ces kuv nyuam qhuav hlob, kuv nyuam qhuav muaj 18 nyuab ni xyoo xwb os. Los koj nyuam qhuav hlob muaj 18 xyoo xwb puas yog? Yog kawg los mas. Zoo siab tau paub koj thiab tau ntsib koj hmo no. Kuv los zoo siab ib yam nkaus. Yeej Pheej, cas koj yuav zoo nraug ua luaj na? Los Paj Tshiab, dab dab tuag xwb twb tsis zoo nraug npaum li koj hais os. Zoo kawg mas, kuv nyiam koj kawg ua tsis yog, kuv xav xav nyiam koj es. Paj Tshiab, yog koj tsis xav li cas no, kuv cog kev phooj ywg nrog koj puas tau? Tau kawg Yeej Pheej, kuv ces twb tsis tau muaj ib tug hluas nraug li. Paj Tshiab, yog koj tsis xav li cas no, koj txij hnub no mus es koj ua kuv tus hlub es kuv ua koj tus hlub na los? Tau kawg Yeej Pheej, kuv kam kawg. Paj Tshiab, yog li koj nyob es kuv mus tsev es kaj ntug kuv mam tuaj nrog koj tham. Ua li Yeej Pheej, mus zoo koj na. Ua li nyob zoo koj Paj Tshiab.